Амар мэндэ, хүндэтэ харагшад! Буряад ТВ субаг үнгэрһэн долоон хоногой гол һонинуудтай танилсуулхань. Студи соо Намсалма Борбонова. Мүнөөдэрэй дамжуулгада. Тема туризма, тема здоровья и тема демографии. Зүүн Хойто Азиин гүрэнүүдэй можо нютагуудай захиргаануудай эблэлэй ээлжээтэ сесси үнгэрбэ. Собралось более 70 участников с разных регионов нашей страны и из ближнего зарубежья. Буряад ТВ субаг улас хоорондын шанда хүртөө. Энэ болон бусад һонинууд тухай тодорхойгоор. Буряад Улас албан ёһоор Зүүн Хойто Азиин бүхы можо нютагуудай хамтын ажал зохёон байгуулха түб болоно. Урда үдэрнүүдтэ Хитадай Арадай Уласай Шэньян хотодо Алексей Цыденовтэ эблэлэй һүлдэ тэмдэг, тэрэнэй түг барюулагдаа. Мүнөө удаадахи 2 жэлэй туршада манай улас энэ эмхиие хүтэлбэрилхэ. Дэлгэрэнгыгээр манай хөөрөөндэ. Зүүн Хойто Азиин гүрэнүүдэй можо нютагуудай захиргаануудай эблэлэй ээлжээтэ сесси Хитадай Арадай Уласай Шэньян хотодо үнгэрбэ. Это дополнительная возможность определить точки взаимного интереса, наметить новые перспективы, обменяться мнениями, создать новые форматы взаимодействия. 2 жэлэй туршада Ляонин гэһэн нютагай захиргаан тус эблэлэй түрүүлэгшэ байгаа. Түбынь Шэньян хото болоно гэжэ тэмдэглэхэ хэрэгтэй. Байгша ондо нютагай захиргаанай дарга Ван Цинвэй түрүүлэгшын эрхэ Алексей Цыденовто дамжуулба. Энэ эблэл 1998 ондо байгуулагдаа. Мүнөө үедэ Эрхүү можо Буряад Уласһаа гадна, тэрэнэй тоодо 86 можо нютагууд ороно. Гэшүүдынь элдэб асуудалнуудые хаража үзэдэг. Гэбэшье бүхы хөөрэлдөөнүүдэй гол шэглэлыень ехэнхидээ түрүүлэгшын үүргэ дүүргэдэг тала хүтэлнэ. Удаадахи 2 жэлэй туршада Алексей Цыденов хүн зоной тоо бүридэл, аяншалга болон зүүн зүгэй эмнэлгэ гэһэн гол шухала асуудалнуудаар хөөрэлдөө эмхидхэхэ гэжэ хараалаад байна. Тема туризма, тема здоровья и тема демографии, она сегодня касается всех. Ну, то есть снижение рождаемости во всех развитых странах, Россию, к сожалению, тоже коснулось. Снижение рождаемости везде. Вот. Туризм, люди везде хотят ездить, смотреть. Да, и традиционная медицина для нас, для Бурятии, это точка роста. Эдээнһээ гадна бусадшье асуудалнууд, нэн түрүүн олзын хэрэг эрхилэлгэдэ хабаатай асуудалнууд хэлсэгдэхэ, шиидхэгдэхэ юм. Алексей Цыденовэй тэмдэглэһээр, 2 жэлэй туршада АРСВА-гай хүтэлбэрилэгшэ байһан сагтаа нютаг можо руугаа олон инвесторнуудые шэглүүлхэ гэһэн гол зорилго табинхай. Байгалма Тудупова, Батор Ламбаев, Чингис Гергенов, Буряад ТВ, Хитадай Шэньян хотоһоо. Һайн мэдээсэлнүүдһээ. Улаан-Үдэдэ соёлой ажалшадта уласай шагналнуудые барюулгын баяр ёһолол үнгэрбэ. Соёлой хүдэлмэрилэгшэд хадаа үдэр бүрингөө ажалаар нютагайнгаа, уласайнгаа соёлой үнэтэ зүйлнүүдые сахиха хэрэгтэ хубитаяа оруулдаг хүнүүд. Хэд эндэ шагларбаб гэжэ харая. Буряад Уласай Соёлой яаман һалбариингаа эрхим хүдэлмэрилэгшэдтэ шагналнуудые барюулба. Хүндэтэ нэрэ зэргэнүүдтэ хүртэһэн зоной дунда Арадай уран бэлигэй улас түрын түбэй мүнгэн һангай ажахын ажаябуулгын талаар таһагай дарга Лариса Банзаракцаева. 1996 ондо тэрэ анха түрүүшынхиеэ энэ түбэй богоһо алхаһаар, аяар 25 жэлэй туршада таһалгаряагүй ажаллажа байна. Олон жэлнүүд соо олон мероприятие, элдэбын газараар ябажа, хэдэн Алтаргана үнгэргэжэ, Ердын наада үнгэргэжэ, Сурхарбаан гээшэмнай манай буряадай ехэ найр, хэдэн хорёод наадануудые үнгэргэһэн байна гээшэбди. Тэгээд тон түрүүн би өөрынгөө ажалайнгаа хүн зондо ехэ баярые хүргэжэ байнаб. Намайе иигэжэ ехэ дэмжэһэндэнь, иимэ заслуженный работник культуры Республики Бурятия абаад байхадаа би үнэнхэн зүрхэнһөө баярлажа байнаб. Буряад Уласай соёлой сайд Соёлма Дагаева суг хүдэлдэг нүхэдтөө аша үрэтэй ажалайнь түлөө халуун баярые хүргөөд, хүн бүхэнэйнь онсо амжалтануудые тэмдэглэбэ. Бидэн энэ жэл соо юу хээбди гэхэдэ, ходо сугларжа, олон соёлойнгоо ажалшадые суглуулжа, баһа шагналда хүргөөдэгбди. Тиихэдэ почётная грамота юумэн, звание юумэн хуу гээд үгтэдэг. Тиигээд мүнөө олон ажал ябуулнабди, ехэ ажал. Ямаршье манай учреждение культуры, ямаршье соёлой байшанда хүн хүдэлхэ, ажаллаха дээрээ үнэн зүрхэнһөө иигээд лэ оролдожо байна. Соёлой ажал ябуулагша гээшэ ниигэм дотор шухала үүргэ дүүргэдэг. Тэрэ арадай соёлой онсо шэнжые сахиха, тэрэниие хүгжөөхэ, бэхижүүлхэ хэрэгтэ горитой хубитаяа оруулдаг байна. Эдэнэр хадаа манай ажабайдалые удхатай болгодог, шэмэглэдэг хүнүүд гээшэл даа. Намсалма Борбонова, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ. Һаяхана Нижний Новгород хотодо «Новая реальность 2025» гэһэн улас хоорондын телекиногой ээлжээтэ хуралдаан түгэсөө. Эндэ Буряад ТВ телесубаг баримтата фильм болон дамжуулгануудай улас хоорондын мүрысөөнэй лауреат болоо. Эрхим фильмүүдые зохёогшодто ёһотойл шангууд барюулагдаба. Нижний Новгород хотодо «Шэнэ бодото байдал 2025» гэһэн улас хоорондын телекиногой хуралдаан бүхы гүрэнһөө сэтгүүлшэд, найруулан хабсаргагшад болон зураг буулгагшадые суглуулаа. Шүүгшэд 10 гол шанга янзануудаар түгэсхэлэй шатада ороһон 72 ажал шэлэн абаа. Тэрэ тоодо Буряад ТВ субаг. Документальное кино возрождается. Это было сказано на форуме «Новая реальность», где собралось более 70 участников с разных регионов нашей страны и из ближнего зарубежья. Приехали гости из Белоруссии, Абхазии. Соревноваться с такими мэтрами в области документального кино — это большая честь для нашего телеканала. Я хочу поблагодарить всю нашу команду, всех наших ребят, режиссёров, монтажёров, всех, кто занимался озвучкой и переводом столь сложного материала. Рекомендую и призываю всех посмотреть наш фильм. Манай субаг иимэ мүрысөөндэ түрүүшынхиеэ хабаадаа. «Дэлхэйе хубилгаһан дайн байлдаан», «Халхын гол» гэһэн фильм «Танин мэдэлгын эрхим программанууд» гэһэн шанга янзада илажа гараа гэжэ һануулнабди. Фильмын автор Виталий Раднаев, бүхы зохёохы бүлэгыень амаршалнабди. Тус фильм Буряад ТВ субагай сүлжээ холбоонуудта хаража болохо. Хамта агуу ехэ түүхэ тухай дурасхаал үлээн сахия. Бусад һонинуудһаа. Байгша оной намар Улаан-Үдэ дахяад киногой һалбариин ниислэл болохо. Бүхы Оросһоо, мүн хүршэ гүрэнүүдһээ айлшад маанадта ерэхэ. «Хрустальный нерпёнок» гэһэн улас хоорондын фестиваль зониие олоор суглуулха байна. Дүүрэн болон богони хэмжээнэй, уран һайханай ба зурамал хүүхэлдэйн кинонууд. Улаан-Үдэ хотодо 2025 оной сентябриин 25-һаа 30 болотор хүүгэдэй, эдишүүлэй болон гэр бүлын киногой «Хрустальный нерпёнок» гэһэн улас хоорондын гурбадахи хуралдаан эмхидхэгдэхэ. Энэ хадаа киногой юртэмсэтэй танилсаха, бэлигтэйшүүлые элирүүлхэ, удха шанартай олониитын соёлой хэмжээ ябуулга болоно. Шэнэ кино хүн хаража байхадаа, манай оюутад, манай үхибүүд, һурагшад, яагаад саашадаа хүн ажал, мэргэжэл шэлэжэ абахадаа, баһа энэ талаар, киногой талаар баһа мэргэжэлтэй болохо бэзэ гэжэ һананаб даа. Юундэб гэхэдэ, саашадаа манай Буряад уласта энэ соёл урлагай талаар шэнэ нэрэнүүд бии боложо, киногой индустри манай Буряад нютагта хүгжөөхэ залуушуул бии болохо бэзэ гэжэ найданаб даа. Байгша ондо фестивалиин программада 30 гаран мүрысөөнэй болон мүрысөөнэй бэшэ фильмүүд оруулагдаха. Эндэ харуулагдаһан олон гүрэнэй кинофильмүүд улас хоорондын фестивалиин зэргэ бүримүһэн гэршэлнэ. Тус мүрысөөндэ Кыргызстан, Узбекистан, Казахстан гүрэнүүдэй кинонууд хабаадана. Мүн лэ Монголой кинонууд хабаадаха түсэбтэй. Ерэжэ хараарайт, һонин байха. Александр Цыренов, Намсалма Борбонова, Эржена Хамаева, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ. «Агуу Илалта» гэһэн арадай уран һайханай мүрысөөн бүхы улас дотор үргэнөөр тэмдэглэгдээ. Эндэ нютаг, аймаг бүхэнэй хүн зон, эмхи зургаанууд олоороо нэгэдэжэ, эдэбхитэйгээр хабаадаба. Эндэ Гусиноозёрск хотынхид Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу Ехэ дайнай ветеран Гүр-Доржо Шараповай баатаршалга тухай хөөрэбэ. Сэлэнгын аймагай Гусиноозёрск хотын «Шахтёр» гэһэн соёлой байшанда «Агуу Илалта» гэһэн мүрысөөнэй хэмжээндэ «Шарапов — дайшалхы хүнэй зам» гэһэн зүжэглэмэл тоглолто үнгэрөө. Найруулагшын һанамжаар, Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу Ехэ дайнай сэрэгшэдэй дайшалхы габьяань мүнөө сэрэгэй тусхай ябуулгада хабаадажа байһан эдир хүбүүдтэ ёһотойл тулгуури боложо үгэнэ. Тус зүжэг дотор Алдар солын орденой кавалер, Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу Ехэ дайнай ветеран Гүр-Доржо Шараповай баатаршалга тухай хөөрэгдэнэ. И мы за них дойдём до конца! Бүхыдөө эндэ 270 зүжэгшэд хабаадаһан байна. Харин амиды морин зүжэгэй шэмэглэл болоо. Тоглолтын эсэс илалта тухай дуугаар түгэсөө бэлэй. Аяна Санжаева, Буряад ТВ, Сэлэнгын аймагһаа. Хүндэтэ харагшад, иигээд дамжуулгамнай дүүрэбэ. Буряад ТВ субагай агаарай долгиндо дахин уулзатараа баяртай.